Tesɛam akk Gmail, tessexdamem akk Gmail, mais est-ce que tessnem snat les options-agi Gmail ara wen-d-sekneɣ akka tura? Win i tt-issnen igerrez, win tt-issinen ara daɣen igerrez, axaṭer ad yuɣal ad tt-yissen. Tamezwarut ad k-d-sekneɣ amek ad tprogrammiḍ l'email-inek. Ad txedmeḍ juste la date d l'heure, l'email-ik ad iruḥ weḥd-s. Tis snat ad k-d-sekneɣ amek ad tannuliḍ l'envoi l'email-inek une fois tceyyɛeḍ par erreur. I wakken ad tprogrammiḍ l'envoi l'email-inek, ruḥ ar Gmail, rédigi l'email-inek ḥaca tfukeḍ, ṣubb-d d akessar-agi, envoyer, ur ttklik ara fell-as, kliki f l'option-agi à droite, programmer l'envoi, ad k-d-teffeɣ la fenêtre-agi, dagi ara textireḍ la date d l'heure. Akka. L'option-agi tella deg lPC, tella daɣen deg téléphone. Akken ad tannuliḍ l'envoi l'email-inek, asmi ara tɣelṭeḍ, des fois ad tceyyɛeḍ par erreur, tesɛiḍ 5 secondes kan i wakken ad tannuliḍ. Rwaḥ ad k-d-sekneɣ amek ad tmodifiyeḍ la durée-agi n 5 secondes. Ruḥ ar paramètres, voir tous les paramètres. Ad d-leḥqeḍ ar dagi, atak dagi. Annuler l'envoi-agi, ad tadafeḍ 5 secondes, err-it 30 secondes, ad tṣubbeḍ d akessar akya, xmas enregistrer.